Tervist, mina olen Egert ja ma töötan Telias erinevate lisateenuste kallal, et tuua klientide alati uusi ja põnevaid lahendusi. Ja sellepärast me hoiame alati silmad ja kõrvad hoolsasti lahti, et vaadata, millised uusi ja kasulike lahendusi siis saaks klientidele pakkuda. Ja üks asi, mida me oleme klientidelt kuulnud tagasiside põhjal, on siis see, et sellise järjest põletavamaks teemaks saab laste nutikasutus, et kuidas nad oma seadmeid kasutavad, mida nad seal täpselt teevad, et vanemad tunnevad muret, et see asja hakkab kohati väga üle kätte minema ja otsivad siis lahendusi, kuidas seda olukorda parandada, et kuidas teha nii, et ka lapsed seal reaalselt midagi kasuliku seadmest teeks. Ja sellepärast olemegi täna saatesse kutsunud uue huvitava äppi arendaja. Selleks äppiks on Numbro ja täna saates on siis kaks huvitavat külalist, Numbro asutaja Kaspar, kaasasutaja ja looja ja reaalse kasutajana siis kõigile teada tuntud, hästi tuntud blogi ja mallukas. Tere tulemast saatesse. Tere. Alustaks kõigepealt, Kaspar, sinu käest küsiks sellise küsimuse, et miks üldse Numbro lõid, et kus sina seda nagu vajadust nägid täpsemalt? Et tegelikult juhtus see mõni aastat tagasi töö juures. Et hommikul jõudis kontorisse üks minu kolleeg ja ta küsis minu käest, et kas ma oskaksin talle soovitada mõnda rakendust, mis siis piiraks nutiseadme kasutust. Küsisin, kas tal endal on seda vaja, ütles, et ei ole, et poisiga oli vaja siin õppida matemaatikat ja see mõte nagu poisile ei meeldinud ja oli täiesti vastu tahtmist. Aga kui telefoniga mängida saab, et siis tehakse seda nii palju kui võimalik ja rohkemgi veel. Et ta ütleski, et oleks ka aega hakata seda piirama, et kas ma tean mõnda rakendust ja kõige parem, et äkki midagi arendavad ka. Et ma ütlesingi talle, et sellised piiravaid rakendused tegelikult iseennest on ja õpetavaid mänge on ka. Et ta ütles, et jah, et need õpetavaid mängud on tavaliselt nii, et need mängitakse ühe korra ja siis need kustutakse mälu puudumise tõttu kohe telefonist ära ja sinna see asi jääb. Ja piiramisäppe nagu ka on, aga ei olnud väga töökindlad, et olin mõndasid nagu proovinud ja need ei töötanud ja laps sai nagu kiiresti endast lahti. Ja siis sealt nagu see mõte nagu tuligi ja otsisime siis veel Play Store nagu tegelikult läbi, et kas on midagi sellist arendavat ja piiravat ja ei leidnud mitte midagi sellist ja siis alustasimegi enda projektiga Numbro. Aga räägigi lähemalt, kui minna juba detaili, et mida siis täpselt see rakendus teeb? Kuidas see töötab täpsemalt? Et Numbro on siis nutiseadme rakendus, mis on mõelnud sinu lapse telefoni. Et kõigepealt siis installid telefoni rakenduse ja tegelikult Numbro aitab siis piirata telefoni kasutust ja seda natuke kontrollida ja samal ajal ta tegelikult on ka arendav ja selline õpetav. Et Numbrol on põhiliselt nagu kolm funksiooni, õpetaja, uneaeg ja päevane limiit. Et alustan siis õpetajast, et õpetaja funksioon on siis selline, mis kuvab üle teiste rakenduste ülesannet. Ja kui ülesanne on lahendatud, siis laps saab tavapäraselt telefoni edasi kasutada või nutiseadet tahvlit. See ülesanne tegelikult nagu enne meest ära ei lähe, kui see on nagu lahendatud, aga ülesanne on võimalikult lihtsaks tehtud ja on mitmeteks leveliteks nagu lahti löödud, et oleks lapsele mugav sellest nagu kiiresti tegelikult teist ära saada, et ei ole väga raske, aga samast on väga arendav. Aga kas seda ülesannete nagu raskusastet saab nagu vahetada ka, et laps on ju erinevas vanuses, et mis naru Numbro on, kui vanadele lastele täpselt? Numbro on tegelikult mõeldud 4-11 aastatele ja täpselt Numbro sees saab tegelikult kõike seadistada ja saab ka seadistada seda, kui raske on hetkel olev tase ja mis teemat üldse kuvatakse. Ja alguses, kui registreerid ja lisad sinna lapse vanuse, siis tegelikult Numbro soovitab ka vastavalt vanusele, millist teemat ja mis raskusastet lapsele kuvada. Okei, aga sa mainisid seda nii-öelda päevast ja öist kasutuslimiiti, et räägi see ka natuke paremini korra lahti. Jah, et päevane limiit on lihtne iseenesest, et sa märgid sinna lihtsalt aja, et kui ütleme näiteks 2 tundi, et see tähendab seda, et laps saab päevas 2 tundid, et nutiseadet kasutada. Et kui see aeg saab täis, siis lihtsalt sinna tuleb selline ajateemaline blokeering nagu ette ja edasi ta kasutada seda ei saa. Ja uneaeg on üks funksioon ja selle eesmärk on siis see, et lapsevanem määrab uneaja ja uneajal on siis nagu kõik meelelahutuslikud rakendused blokeeritud. Et tegelikult nii see limiit kui õpetaja kui uneaeg, et ükski nendest funksioonidest ei blokeeri telefoni selliseid põhifunktsioone nagu helistamine ja kalender ja alarm ja sellised asjad. Okei. Aga ma küsiks niimoodi, et tegelikult sellised sarnaseid, ma ei tea, kas sarnaseid, aga sellised appe, kus nii-öelda saab lapse sellist mobiilikasutust jälgida ja ka piirata, on turul päris palju,
Et kui sa peaksid nagu siin tooma välja argumendid, et miks numra neist parem on, et kuidas sa vastaksid? Ma ütleks selle peale nii, et me oleme üritanud seda arendada nii, et see oleks võimalikult töökindel. Et mitte mingil juhul ilma lapsevanema paroolita ei saa numrot nagu laps kustutada telefonist. Et teistel läppidel kuidagi moodi on ikka võimalik see ja lapsed on väga nutikad. Nad leiavad alati viisi, kuidas mingid täppimid, mis neile ei meeldi, nad saaksid ära kustutada. Ja mille poolest me veel erineme on see, et see meil on nagu selline kooslus, et numro on nagu selline arendav ja piirav. Et sa saad piirata, määrata uneaja, määrata päevase limiidi ja siis on see õpetaja funktsioon. Et õpetaja funktsioon on nagu selline eraldi seisev ja seda ka samamoodi ei saa nagu maha võtta ega mitte midagi. Aga kus kohast, kuidas numrat siis tellida saab ja kas Telia klientidele on seal sellist eks maasikat ka, eks soodustust? On küll jah, numrot saab tegelikult alla laadida Play Storeist ja Telia klientidele on ka soodustus. Okei, aga nüüd siis võtaks ette nii-öelda Malluka, sest Malluka on siin täna selle pärast. Tema peres on siis reaalselt rakendus juba mõnda aega olnud kasutusel. Ja saabki otsa küsida nii-öelda kasutaja käest, et kuidas siis teil pärast sellega sujub, et räägi sellest natuke lähemalt. Mina sain numbrot kasutada suht kohe alguses, kui see loodi. Ja alguses, kuna mu laps oli veel nii väike, siis ma sain seda tegelikult kasutada väga hästi lihtsalt selle põhiselt, et uneaja põhiselt. Mm. Et telefonis oli mingi selline tunniaja nauk päevas, kus kui ka laps hiivas kuskil telefoni ära ja seda teab kindlasti ka iga lapsevanem, et sa jätata kuskile kotti või riiulile, sa isegi ei taha anda seda, aga ometi ühel hetkel kuskil nurgast istub telefon käes. Et ma panin selle uneaja endale peale ja isegi kui ta sai selle telefoni, siis muidu läheks suureks kiskluseks. Nii, nüüd võtame ära ja laps on pahane vanema peale, aga telefoni töödanud. Ja ühel hetkel ta vaatas, et mõtetu asi vaata, et mingitel perioodidel töötab millalgi mitte, on ju, et rohkem kasutasime seda toone nii. Aga nüüd, kuna mu laps on vanem ja ta ka saab aru igast numbritest, veidike ka juba arvutuskäikudest, mis mind tegelikult üllatas, et ma ei olnud temaga ausalt öeldes enne sellest liitmislautumist proovinud ja ta siit äppist hakkas nüüd ise nagu aretama ja täitsa saab hakkama. Et, põhimõtteliselt ma saan aru, et siis lapsele täitsa meeldib seda numbrit kasutada, et ta ei tunne ennast kuidagi piiratuna või tal ei ole nagu pahasid tundeid sellega seoses? Absoluutselt mitte, kuna nüüd tuli ka alles nii-öelda uuem versioon numbrost välja ja ma selle endale uuesti tõmbasin, siis ma kohe andsin lapse kätte selle, et näidata talle, et näed, mis siin nüüd teha saab ja et talle rohkem nagu tutvustada seda ülesannete maailma, mida ta eelmine kord nii hästi ei osanud. Ja talle meeldis see nii väga, et ta ise tahtis, et ma paneksin selle ajapiirangu, kui ruttu see uus ülesanne tuleb, paneksin kõige väiksema peale, et ta saaks kogu aeg nagu uut ülesannet. See on mingi iga minuti tagant. Ja iga 60 sekund tagant. Ja kõige naljakam oli selle juures see, et kui muidu ta läheks YouTube'i või hakkaks midagi mängima, siis ta ei teinud mitte midagi. Ta lihtsalt hoidis seda käes 60 sekundit, kuni uus ülesanne jälle tuli, sest et kui sa seal õigesti panid, esiteks kuna ta võibolla kohe alguses ei oska, siis ta tuleb, räägib minuga nii, mis siin teha tuleb, siis koos nagu lahendame ära ja kui sa õigesti vastad, siis tuleb lapse jaoks ikka nagu tore pilt mingi medaliga, väike plankton või oski isegi öelda, mingi väike tegelane tuleb seal välja. Kasper, mis plankton? See on tegelikult numbro tegelaskuju, jah, et seal on igal teemal on tegelikult ka unikaalne taust, et see taust siis on progresseeruv vastavalt sellele, kuidas laps lahendab külesandeid ja siis kogu aeg tegelikult see taust muutub. Mm-hmm. Ja siis numero tegelaskuju on see plankton ja siis sinna tal tuleb neid tegelaskujusid juurde ja siis seal on sellised huvitavad seiklused, mis neil toimuvad koos lahendusega. Okay. Aga Mailukas, sa vist mainisid, et teie kasutate seal oma pärast niimoodi, et see nagu rakendus on nagu sinu telefoniseks sees, et see on Kasper, tegelikult on ka variandid, kus tegelikult see sama rakendus on siis nii mõlemad, nii vanema telefonis kui ka lapse telefonis nagu sümbioosis koos, et räägi seda poolt lahti. Ja tõesti nii on ka võimalik, et tõmbate telefoni, enda telefoni numbrorakenduse ja tõmbad lapse telefonisse numbrorakendus, kui laps siis nagu vanem on ja enda telefon. Ja siis läbi enda telefoni on võimalik kõike remotely ka kontrollida ja vaadata. Et siis logid sama kasutajaga sisse enda telefoni ja siis sa näed, mis on lapse timer või intervall ja kuhu maaled on jõudnud enda asjadega ja millal hakkab bedtime ja nii edasi. Mallukas, et
Miks sa selle rakendus üldse kasutusele võtsid? Kas sul oli mingi selge probleem, et laps kuidagi varastas sult äkki mingi telefoni ära ja kuskilt avastasid jälle, et kuskil vaikselt nurgas? Tead, mulle tundub, et tänapäeval üldiselt väga paljud lapsed kasutavad väga palju nutitelefoni. Ja ma saan aru, et tegelikult see on suur probleem, sest et olge maus, et mis eeskuju me ise anname oma lastele, et ega ma ei saa ka öelda, et ma patus prii oleks, et ma nüüd telefoni kodus ei kasuta. Ja kui vanemad seda teevad, siis loomulikult tahavad ka ju lapsed seda teha ja tõesti hakkaski tekima see, et isegi kui mina ei anna, siis ta leiab selle viisi selle ise võtta ja käi ja kakle ja vaidle ja võtta ära, aga kui on konkreet näpp seal peal, see on uneaeg, sinna tuleb mingi pilt, kus uneteemaline pilt tuleb, siis ütledki näed, sorry, mina ei ole siin süüdi, see telefon ise magab on ja mina tõstan käed ja ütlen, et ma ei tea midagi, aga paraku lapsed on väga nupukad ja mul eelmine kord, kui mul see esimene numbro kasutusel oli, siis et seda maha võtta tuleb panna üks kood sinna sisse ja mu väike suslik kavalpea nägi selle ära. Ja ühel hetkel ma vaatan, et kuidagi eriti rahulikult nagu istub seal kuskil minu telefon käes ja sain aru, et hakkas seda ise maha võtma salaja. et lapsed on väga nutikad ja miks mitte panna see kasutus selle abil, et nad saavad ennast nagu arendada, eriti kui see Apple neile meeldib ja pakub neile seda elamust, et oo, ma sain õigesti, et minu mõelest väga tore. Aga mis platformide peal seda numbrit kasutada saab? Hetkel on võimalik kasutada seda ainult Android platvormi peal. Et meil on küll nüüd plaanis arendada ka see iOS-i peale, kuid sellega läheb veel natukene aega. Et kindlasti me jõuame ennem valmis teha sellise versiooni, et Numbro lapsevanema pool on juba iOS-il olemas ja siis läbi selle ta saab kontrollida siis Numbro lapse poolt Androidi platvormil. Selge pilt, aga tänan teid stuudiasse tulemast ja kindlasti saime palju targemaks ja järgmine digitarga saada juba nädala pärast.